Naaiv yie mbuo dorh mv dauh daaih horqc dorngh yie naaiv. Yie mbuo taux naaiv fu'jueiv camv ga'lorqc nyei. Mbiouh mbiouh mv dauh caux jienv mv dauh mingh horqc dorngh. Yie zorqv ninh nzuonx daaih ninh mv longx. Yie dorh ninh nzuonx daaih caux jienv yie dorh mv dauh faix mv dauh daaih. Naaiv Laengz zingh lorqc, laengz zingh. Ok, mbuo mienh loh. Ih hnoi leiz-baaix faam, cuotv nyutc yaauc nyei, yie aengx daaih fioux gengh ka'ndau, fioux ka'ndau naaiv nzaaux la'fapv, nzaaux ndiangx, nzaaux miev la'haaix, japv ndiangx-nquaah la'haaix dapv. Liuz, gox daaih hnangv jangx hnangv nyei hnoi yie gorngv nor, gox daaih nyungc mv haih zoux mv cuotv naaiv daaih kouv dingc lorqc daaih. Zaux m'zing mangc jienv wuov horpc zuqc jangx haih zoux duqv nyei nor, mv baac mv haih zoux mv duqv. Gengh aqc gorx, baac gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh oc. Gaax ga'naaiv ndui gau naaiv mv zeiz sic loh daaih buangv nzengc haaix nyungc yaac, liuz nzangv yaac guangc jienv daaih mv dorh cuotv mingh longc ziex hnyangx mv baac maaih jienv taekv nyei, nzangc waaic nzangc huv lorqc. Tau jienv la'fapv tongv daaih loh. Se ndorqc nyei ziex norm guaix, guaix jienv ndau, waaic. Maaih norm mv waaic, maaih i norm mv waaic lorqc, maaih i norm waaic. Gorngv daaih maiv ziouc haih duqv geh buoz-zaux buoz mun daaih. Maaih norm yaac dapv jienv cie liuh daaih mv haih, mv haih ndau wuov geh buoz mun daaih mv haih geh guangc jienv. Nyei hnoi japv daaih guangc jienv naaiv, japv ndiangx-nquaah daaih guangc jienv naaiv. Gengh duqv japv ih zanc yie japv daaih dapv daaih fapv, dapv daaih la'fapv tongv, fapv tongv maiv. Mv deix yaac nzui buangv naaiv, mv deix duqv dapv naaiv deix, zuqc nzaaux daaih dapv nzengc deix. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Pitv ndiangx-nquaah. Pitv naaiv duqv japv haic. Japv yaac aqc gorx, pitv naaiv ga'siepv duqv jiex. Oc, daaih zoux gong hnangv zinh ndaangc lunx wuov loh, maiv qaqv loh. Zoux hnangv yaac maiv qaqv, qaqv maengc loh. caux meih maa, meih maa daaih dorngx. O, ok. Ok, bye bye. Lorz jienv gaengh oc. Ok, bye. Hnangv ziangx maaih camv nyei mv deix japv hnangv deix. Cuotv nyapv. Dongh norm nyapv mv baac, dongh norm nyapv mv baac gaux duqv bouh aqv naaiv. Nyei gaax, ga'naaiv bouh nyapv jienv ga'naaiv daaih bouh mv dongz loh. Nyapv dien dien. 10 lengh hnyangx daaih naaiv. Mbuo doqc yaac butv haa, juangv yaac butv haa, haaix zanc yaac butv jienv haa nyei. Mv haih longx daaih. Gox daaih sin-zei tiuv daaih maiv hnangv loz, maiv hnangv lunx wuov. Hnoi daaih butv jienv haa yiem nyei. Haih longx loh. Ziangh hnoi maiv lauh loh, taux ziangh hoc nyei loh. Mangc gaax mv bung, mv bung daaih.